أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан кхоалагӀа дарс да вай. ДӀадаха дарсагахь вай мукъаддимат дийшар, вступление деш хьалхе. ХӀанз е таджвид бокъонаш дӀайолалу вай. Хьалхара вай йийшаргьяр أحكام النون الساكنة والتنوين. Сукун даь дола нунни танвини ахькамаш. Из ахькамаш яхар бокъонаш, правилаш эрсий меттала аьлча. Дерг Ӏайшка вай байташ. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. Эггара хьалха للنون إن تسكن وللتنوين йоах. للنون, нунна, إن تسكن, из сукун даь долча хана. أي حال سكونها, из сукун даь долча хана, وللتنوين, танвинагахьа. То есть нун сукун даь долча хана, танвинагахьа. Цига أربع أحكام, диъ хьукам да хьона цига, йоах цо. МоллагӀа нун сукун даь долча хана, танвинаи. Цигахьа цу диъ хьукамах цхьа хьукам да хьона. МалагӀа диъ хьукам да уж? Уж да изхьар яха правило я из, е идгӀам я, ши шин дакъаца, е икълаб я, ихфаъ я. Из тӀехьа уроках белгалдоахаргда вай уж. То есть диъ хьукам: изхьар, идгӀам, икълаб и ихфаъ. ТӀаккха فخذ تبييني йоах цо. فخذ تبييني أي توضيحي لها. То есть فخذ, Ӏа хьаэца, تبييني, аз из белгалдаккхар. Аз из белгалдаккхар хьаэца, йоах цо. Эрсий меттала аьлча, возьми моё объяснение. للنون إن تسكن وللتنوين. Сукун даь нунагахьи танвинагахьи أربع أحكام, диъ хьукам да хьона. Диъ хьукам белгалдаьккхар вай. فخذ تبييني, хьаэца, йоах цо, аз из белгалдаккхар. Возьми моё объяснение. ТӀаккха эггара хьалха дӀахо. فالأول الإظهار. Эггара хьалха изхьар я. Изхьар яха правило. Изхьар яхар ший фу яхар да аьлча, цун маӀан البيان, из ясность, белгала хилар. Истилахь цунга дола маӀан إخراج كل حرف من مخرجه. То есть хӀара алап хьаарадаккхар, хьаалар да из ший махраджара. Ший махрадж йолчара, بغير غنة, гӀуннат йоацаш. Из хьабелгалду цо фу яхар да. Укхаза аьлча, فالأول الإظهار, эггара хьалха изхьар я. Из изхьар маца хул из? قبل أحرف للحلق. То есть хьалкъ хьарфаш дий, хьалкъ яхар из, хьалкъ яхар къамарг я из. Цу хьалкъ хьарфашта хьалха из нун доагӀача хана. То есть сукун даь нун ма дий дувцар. Сукун даь дола нун хьалкъ хьарфашта хьалха из доагӀача хана. То есть къамаргачара хьарфаш дий, къамаргачара алапаш дий, царна хьалха из нун доагӀача. То есть кхы а атта аьлча, цу сукун даь дола нунна тӀехьа къамаргачара алап доагӀаш хилча. Уж хьабелгалду цо уж. ДӀахо йоах цо, ست йоах цо. ست яхар ялх да уж. Уж цо дувца алапаш дий къамаргачара, уж ялх да йоах цо. ДӀахо رتبت. رتبت яхар шоай аргӀа Ӏооттадаь да уж. То есть из яздаьр вий, из, е вон автор. Цо ший аргӀа Ӏооттадаьд уж, хӀанз тӀехьа йола байт йоах цо. ХӀанз тӀехьа йола байтагахьа ший аргӀа Ӏооттадаьд цо. АргӀа яхар, то есть очередь, порядка. Ший порядка Ӏооттадаьд цо. МалагӀа порядок цо цуьйцур? Именно къамаргачара шоай хьадоагӀаш йола порядок. ХӀанз белгалдергда вай. فلتعرف, уж довзаш хилалахь, йоах цо, уж алапаш довзаш хилалахь. فلتعلم هذه الحروف. Уж алапаш довзаш хилалахь. ДӀахо. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. То есть رتبت аьлар цо. Уж шоай аргӀа белгалдаь да уж аьнна. То есть къамаргачара шоай долаш дола порядка. Цудухьа эггара хьалха хьамза оттадаьд цо. ХӀана аьлча кӀалхара къамаргача эггара хьалха доагӀар хьамза да. Хьамза да, кхы хьаун, цул тӀехьа хьа доагӀа. Из кӀалхара къамарг я. Сумма, цул тӀехьагӀа юкъера къамаргачара Ӏайн доагӀа, Ӏайнун. Цун тӀехьа хьа доагӀа. ТӀаккха мухӀмалатани аьннад цо. МухӀмалатани яхар фу яхар да? Маьрша дита дола. Эрсий меттала аьлча оставленный. Хьанех маьрша дитад уж? То есть тӀадам оттабаьр. إن العين, Ӏайни, والحاء, хьаи, مهملتان, уж шиъ маьрша дитад, في النقط, тӀадам оттабергахь. То есть гӀайнаи хони лакхе тӀадам латтий, Ӏайна хьа латта цӀалволз. Из назм хьабетта оттаяьнна, эрсий меттала рифма хургйолаш я, под рифма хургйолаш я, иштта латт из. مهملتان. То есть Ӏайни хьаи йоах цо. ТӀадамаш доацаш да уж йоах цо. Цул тӀехьагӀа, сумма, цул тӀехьагӀа лакхера къамаргачара гӀайнун хау. ГӀайн доагӀа, цун тӀехьа хо доагӀа. Еррига махраж кӀалхара къамаргачара дӀайолалуш я из. И бордашта кхача дӀайода из. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. Вай цо аьлар: فالأول الإظهار, эггара хьалха изхӀар я, قبل أحرف للحلق. Из маца хул из изхӀар? Из нун алап, из нун, сукун даь нун, къамаргашта долаш дола алапах хьалха из доагӀаш хилча. Из кхы а атта аьлча, цу сукун даь нуна тӀехьа моллагӀа къамаргачара долаш дола алапах цхьа алап доагӀаш хилча, ялх даь белгалдаьккхар да. Ситтин ялх деш аьлар цо. رتبت, уж Ӏоуттадаьд ший аргӀа, ший къамаргаш хьадоагӀаш тайпара. Хьа тӀехьа тӀа байтага. فلتعرفي, уж довзаш хила йоах цо. ТӀаккха белгалдоахар цо уж. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. مهملتان яхар дувцараш Ӏайнун хьа шиъ да. ТӀаккха хӀанз укхаза примераш вай. Эггара хьалха хьамза да. ومن آمن. То есть эггара хьалха вай из определени белгалйоаккхача аьлар вай из. ХӀара алап ший махраж хӀара даккхар да из, гӀуннат йоацаш аьнна. То есть укхаза цу нуна тӀехьа е танвина тӀехьа укх ялх алапах моллагӀа алап доагӀаш хилча, ший долча тайпара хьаоал вай уж, валлахӀи гӀуннат йоацаш. Цудухьа укхаза нун да сукун даь, цун тӀехьа хьамза доагӀа. Ший долча тайпара хул вай из. ومن آمن, ومن آمن, гӀуннат йоацаш. Е ينأون аьнна хул. ينأون. То есть е правило, е изхӀар яхар. Шин дешагахь хул из, е цхьан дешагахь хул из. Нунагахь. А танвинагахь шин дешагахь ма хила йиш яц. ХӀана аьлча танвин иштта деш чакхленга ма дагӀац. ХӀанз укхаза ومن آمن. То есть шин дешагахь я из, е ينأون, цхьан дешагахь я из. وجنات ألفافا. Укхаза ألفافا аьнна, алиф хила деза. وجنات ألفافا. ДӀахо хьа да вай пример. من هاجر منها. Шин дешагахь я, е цхьан дешагахь я. جرف حار. Цул тӀехьа Ӏайн хьа аьлар. Ер кӀалхара къамарг ма ярий, хьамза хьа. Цул тӀехьа Ӏайн хьа да вай. من علم. Или же أنعمت. حقيق على من حاد. ينحتون. عليم حكيم. ТӀаккха гӀайн хо доагӀа вай. من غل. فسينغضون. Цхьан дешагахь доагӀа. حليما غفورا. ولمن خاف. والمنخنقة. يومئذ خاشعة. ХӀанз вайна къаьстта довза дезар малагӀа да? Сукун даь долча нунни танвини масса правило я аьнна хаьттача тӀехьа, вай жоп да йиъ правило я, диъ хьукам да. Так, байт хьайоалае аьннача тӀехьа: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. Из яр цун бух, цун доказательство. Царех хьалхаръяр малагӀа я аьнначул тӀехьа, хьалхаръяр изхьар я оал вай. Цун доказательство малагӀа я? فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق. Уж ялх ян белгалдоаккхаш хилча, ستٍّ، ستٍّ رتبت فلتعرف. Е полный. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف. МалагӀаш да уж алапаш аьнначул тӀехьа, хьамза да, хьа да, Ӏайн да, хьа да, гӀайн да, хо да. Доказательство. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. Укхаза ер дарс чакхдоал вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.